E whaatalo whātulu mai mua mai le tunu ure nei tūla ma loli soifua o te traitono pa ia ma malu sa mo la hau le a fea I te iwa iei se whaale tonu ia o na wele ma whaatamara le nei tū a le nei tūla o loo ma whaatasi ai ma le MINISITA o ALAMANUIA le fionga le atinu wein so ialu o se awanua le au maua le nei I le whaatatala no ina po o nisi o ati nae o loo ngā lulue nei le MINISITA ma le mtanga luenga a wā ia whaamanuia ngā mo le atunu lau tele vele ia no e whaatalo pa tuhi lau fionga le li MINISITA ia so I fua lau le fo I lau fionga ni tai au ia me se fo I le whaatalo whaatu fo I le mamaro si e tātou tunu o pēna mau me ni whasalau Malo so I fua. Malo so I fua lo fionga whaapatai fo I mo le nei ava no ai pe mo fai sina leva I si mātou pitola au ia e o le ai e whai maulangia fo I e tangata o lau whai ki tala pe se tasi am ta upu e ta ua lole pe maale ale very sensitive le tūlanga leo le polokalame o ngā luenga whaapai taimi o pe am sila fia se tasi leo o ALAMANUIA o manuia I le tele o ainga no umafio anga ai o lo ye asuinga mai le taimi o le mta upula te mai nei oni pe oni polenga a se tasi fo I vaenga mai tunu I whapotu ma oti e whape e le o ye singa luenga Samoa e wha lautelina ia whamanuianga mo tangata Samoa ia ua maua le awanoa e ngā lulue I whafo ngā luenga whapeni le tūlanga vole le tā ua e rātou o le superannuation a le wha tūlanga wabea vole le a tātou le nupi wha e moni nei whamtalanga lau fio I le tūlanga leo le ai o se nupi wha o te pia Ia silfia fo I le a fia ni usi le laro tūla fono nupi wha a Samoa Ina o nei la vai Samoa ro I e tūla fono ina I tipi atu ia le ngata le pasene tangata whaingana ai fo le pasene le tangata e ngana a o tūla I usi la Ia na whaila ia me whanga le o lo loto fruti e fo pe te mana o tipi sa ula fonga nupi wha pe le ai I New Zealand la ia o leo umana whai ngā ale tātou mālo fo I le ngata e World Bank at PSP ma le nupi wha ina ia ma whai o na a mai ni sa o ngā I nātou woro o ngā goe ngā runga whaweti pa te ngata la I le 5% ai whai la I runga le loto 48 pe te manao iei pe te re manao iei a o Australia E lei la se ia inga whapena au iai o na Australia o lo iei superannuation is 4% le provide le employer I Australia a umana o na tipi li tupela nupi wha le 5% le mai antangata whainga menga ua mali le tipi la tau nupi wha o na la fomela I tupena o I company whapitole o la tau whaia tūlanga lea e a mai e la I Samoa Ia pe on sira fia ia taluna amata nei po kalame o va tu male tesi ma le 1 miliona o umana mai ele e po kalame nei mai New Zealand mai New Zealand I no pifa ena avela ia ila to o umana mali di tipi la to no pifa tu mangale pe ole o se talia tu de la o fioma ni ila va si a tau nu mai nei la o fioma wa le o fai sa fang e o sui la ia lo la fu pe fai sa fanga mai pa e ma o uma fa manuianga pe o tangata ia fai ngā ruenga I nei ma te tongi nupi wha e pe ona whātula whanui ia e sa pe le 5% o le tongi le AVAE se mai le employer le New Zealand o le tupi New Zealand ia pe fua la vala I lo toni ngā vese mai 5% ia convert lo le sa montarana o me lo le I nei O tangata la le tipi mera nupi wha e entitled foina ia I entitled mens uma ia le o whaisau whanga I ni Samoa ia na whainga nunga le o New Zealand e sau nei a le waru lau
lau tupe te tono no pi fai le taimi ma le taimi le taimi io e te tusale le ia me le tairo ie le au fai sa whangai sanga ia fa pena fo i ma le mau fo i paseni le tau sanga ma le tau sanga peon si le fia fo ia fo ia nga ba fo ia i lato ro ma me fa vai te mini sila na o i lato wa umana sai dia le ia e tipia lato to le 5% mai ni sila ia mo sa whangai ki fa o le pe o manino mai le tule ni sila a le tulanga le superannuation e Australia te loe whenga tā te leo no o tūla kono po i almalo a Australia ia e sa le ia ma ko fo superannuation a Australia ia te mi tai a orola ina umalau na kon kala kelenga e bo e tauna nga le claim e superannuation e te le fo i mai sa mo ia fa pe fo i te fio mai nei e to mo si se nga nga e to lato e fo la pala idea ia nga o mo no fa ti no ai e te le mana na te le lo fio mai le tula nga le superannuation but i lo ia it's the one entire year te mi o mai lo nga nga me te mi na fo i mai ni sa mo ai e le ava no te ngata whenga runga sa mole Australia ya lo i talala na super pe ava pe o umala na pe tōtau sanga iwa masina e alu rola i ngā lunga ngā semi-skio ka pe wa i ngā lunga ngā semi-skio e te alu i tōtau sanga e te rina o ilo fasimanu pena e o toi ngā lunga la ngā au ngā ieri superannuation moaranga e o umita i me whai ngā lunga i o a fitu mala iwa masina o te tonua e fo inga i ngā mwhai fo na whātino i le tūlanga i Australia so ole mea lai tauna mai se li poti mai le MC e whātino i ngā superannuation ai pe ono whai atu i le nupi whā e a whai iwa se lau mauntu ku la tau o mauna le stalai i le pokalame le nupi whā te lawa whionga we ta ule se mi skill ai o se mai skill o lo o moa po level noa le na inisila mo tangata po i to mai e pe o le au pasiman o Australia la wo ma mo wa noa ta to mai tai e ngā lurue ai i ngā luenga po le tausio tina tangata matua e o faltan malu e va pena po level noa le wa mo mai inisila o New Zealand sa i le va noa le o kaita e foi ma lava no le o fasimano e ma se foi la to e vai tangata matua ia aro la ia le si vai te mi o le te fai le o kamuta ona le o kamuta sa fai fa pito lava mo Christchurch te mi no se ma fui e le o tele la tangata o le semiskiole ia va no ia tau si soifua po ava no ia tau si ai tangata matua ia mai si tu la fa pena o le la ua tere la tatou le au fasimana i le tōtau sanga so o lea foi la wa titiro foi le tatou kapeneta ma tatou malo e titiro foi se whainga whaapai ko se policy i le semiskio te mine ila ua mai ana ilo i ngā runga whaapai te mia te fitu masina ma le iwa masina e le foi la titiro i le semiskio o le whaatino ina foi la le tūlanga si le ava noa o semiskio la e te le whaongai agency tua a te le whaonga la pa le pool le MCO le amai en tanga luenga o le ava noa le semiskio e ava noa tala le ava noa mo tangata le inei e fia malanga au le whainga luenga inei ele tau fo io na wen na tu na peno faiet i lalo la va io policy na o ila to ele fainga e ono masina male au le fainga luenga unemployed o le MCO fo o lo ia la to le lisio la to ele fainga luenga e o le stala i ia fa mo la ia na no fa vai te milia e fulfill mai le lisila almela le tu o la tu ma walis ale o tanga te whainga ale o sau lalo lisi rono no winga e me le tu o le ua ave istangata ele i o e le stala ale ngā wenga ia whaavai temi mo i la tau whaapitoa mo tangata ele zinga wenga
o le ala wa identifying e la le tato whainga mahalo foi le ngata foi lea i o le tato mato a komiti le sa i loina lono winga o ile sa wele a whaina te le ona ele o alu i whainga whaavae le nga iai le ala o tu e whaatatia le ia whainga whaavae e eiro tangata le alu i whainga whaavae ia atono i le vai teimi o whaamalolo atu e o le usta ia whainga whaavae ona o whainga whaavae na e tauna ave na i lato e le whainga mema le foi la wa matanti tiro tato matanga venga ma whainga whaavae FOU po fia le o mai i tangata whainga venga ma o i whafu ia le foi la wa identify teimi e o mai agent Wanga ia tuma oti le o ia o le sina vaenga le o lika i whafota tu tangata wafoi e le i taunga alu le process le o le baai le po whainga nunga pele ai i lalo la whainga whaavae FOU le la iei le la wa mata i tu e tato matanga nunga le MCO ia le tu lang o le memo moe mata i tu wai e mana umbia lau li poti manu pifa mai lau li poti manu pifa o la tipia lau no pifa i le vai aso ma le lua vai aso o lono wing o la te whainga ngai ia pe oi malis ia o iei fo isi whainga FOU le wotu i tau ia o la tau sa whaia loan si la lo le housing ma ti mawen bank le fo i la fesili fo i mo se li poti ma ina ia whaingia ia inga mawhatupe ia aile i oi whafu ina ia one ia whaina i la tau o le sa whamau ia lau mona tupe ia polo walu fo i whafu ele kongi ia o ia inga FOU ai o ia inga ia le la tu i tau le la amata i loa ona address ai le a fo i le concern e a mai Chamber of Commerce ia matatu employers i nei ona e whenga luenga las whalile e aru pa lele le aso las tau nai e to a whama vai ia te mina ia le fo i la o titilo ia le fo i la tu o tu ai fono whaavai la tu le la whaia mai le ilo i longa e recruit mai ai ia ta whainga luenga e process ele matanga luenga mo le veni whafu so le mau atu o le whainga la lea la ai o ia tatung tanga luenga o ALAMANUIA o nā tau lea o le a whaia le tūranga poilele o le siaki muli a po wha maria i na umatu tu unga mai ainga e le ngata mai o pisa pono whaavai au kako agents wanga tuma oti e whaititi ai le mea lea o le ustaia o le au whainga luenga le moanga luenga nei i lalo polo kalami ia o le tonu lava lau whiona se fia sa le ai tele se a fo sa ia elements o me nai tonu ngalo fa ai le ustaia pe le whaia no mai ala ia mo i fa talo ele le ai o se research po se ilo i longa po intanga ta whainga longa tangata ia pe le ai ia a me silia e te tawana ele whainga longa le ono masina fta whaina ia ringa longa whapete e le mafuanga le o le wa haru e fo ile tuloa le fa sa langwa le tongia le upea lua isul pai wa ta amata ta fio fil malo le polo kalamele e tatu awina tu tangata whainga renga whaavai taimi mai sa mo nei polo kalame a Australia ma New Zealand talua na amata polo kalame le ta fia malo polo kalame pero si fio o ma fa fila te uro o e o pe le masina ma le masina e fuafua ia vanoa e pau ala me le tau titiro le malo o le address o complaints ma issues a employers ia nei ma le Chamber of Commerce nanga o lalo aia po kalame o mon whatatia iei te le whenga venga leo no masina po le unemployed ia o ine ia whai eo fo ia leo whenga venga malo pena sirfia ia le po e mai ia tai o wa ia leo o e la tau whai ao e la tau si mai ia a le e inga ia po kalame e mo i la tau e inga so e leo ta fia le tatou malo o le teimi nei e lalo le si paenga le policy FOU e tau no afe tangata whenga lunga New Zealand no afe Australia i le tausanga lea i le tausanga
at one time fangale laro rotation ya o ma temine ele yo anga tanga fainga me se no afi la nga ter fa fe montu ta ule ono afi montu a tele e fuala ya numero ya ele numero tanga le fainga venga po the unemployed records o le tono sa mo mai la le o fainga venga faur nga venga le tu e o ila to ye fa ya te la le fa ino le o po kala me tu na le ai tau punti tiro tato fainga malo inia ye nga tu ye na e pui e fo ia tato employer si ne awai te alo e fa e to yo nga ne wa nga vole ne o le te le la tu sao le te le tu pe maua al malo e va nga yu e tato te mau ai yo pe po le nga o tu na na le lau piong o ta o le policy ya o te tonu ya o fainga AVAE e sauna sila pasia pe fa monia cabinet la se vai taimi la tamai a tonu la fa la wilo ai le policy FOU le a le a fo ni fa ma venga po ni fa manuanga e ono fa tali mai le a tunu a mese le vaenga le o lo mana o mia yang alwenga fa vai taimi ole policy ai o mo na pasi e cabinet ale fa tali me fatino ina fatino ina le tu tanga le dela sa to e mai li poti male msi pe fa fatino policy le foi la o mo fatino ya le o fa ta o cabinet te mine ya na oro la e le si fontana le la soni yo te ro ina la le la pasi a to le ya le policy ma matalona fatinoina ia ma agencies uma ia fia e fatinoina ni ke sa ron fatino e pe ona faia e le ma MCO la e la be ai fatinoina le vola la be ai ma le fono fa vai tu malo o la tu le masulu mon tu pule e masutas ia ele ma tena o la fia vola ma fees po tu pe tong mai le MCO wa pe ona se fia mo sa le se tu pe tong ia MCO ia terminani ya lela ye ia fise ton ele tangata le talusanga ile tangata le talusanga e limas futala e maololo wa no e te alo e tonginola yo lo limas futala ele ngata foi la ile o ye fo le fie ton in agent e le fie ton official e tu mano ele stala e fo le fie ton in employer le sa mai fa i ton in MCO ile em fa yo na le stala ila lo po kala ia ma avatu ia ingol me tauna ia it has to be a approved employer from New Zealand and Australia ia fai voluntaria tatu ni okay wa le tulanga le e ole au nanga ale MCO ele se tong aya pa pe ta itale su singalu atalu le agent manga tu mot ele tong pe saun ya o fa ma ni lo ye tu pe toni agents ye lunga la na fi feeling atanga te pe te alo toni na tu pe yo pe te sau I le MCO le wo ye limas futala pe a o ro te mila o sor vale io tu na na e fa ye ron fa ti non me le wa be sa ye sa le se tu pe sa toni ya la fa no tu pe toni tu pe tu agents ai le se me sa toni en MCO e te tala pe la le avano le na e te tala la vale avano e wo I tua pe ava pe finangalo ye pe finangalo ye ya wo ye foi la ye no e te tau nei se malio nga le agents male tu malo le e mai ye un tata ina ye ma fai ona mai tone fulfill la application ye te manao ai lo tafi ale ile to fo ile tite tu ile feelinga la le o sui le tal sanga e official fono fa vai e mau tu fo io lo yeni tu unga e ma fai ona talia I lau tal sanga ma le talia e le official fono fa vai ina ite I fo I tu la I mai ni manatu ho e va pe ua fai me fa pito ba pe ua power me volele ele fa maoni fa tinonga ngaluenga wani tu unga ia fa mo o lo foi di masu tasi tu malo
le fono fa vai le o mana fai ala to ofisa le na va to malo lo se la wa fe fa tino i ofisa o le me mo la ve fa tino e le tu malo o le tapa le o le police report a mai police report o la e sia faina ya ele faina ya ele faina talia o fe ala le tu malo e te ali ele talia oi ya o me non na lua o ye tau mo buona ele stala le tu malo o le fa nga fa le ta gol le stala lo la palota fa ma i fa tino ele mato ya le mato registration ya mai lo la ya ma le police report on melon to ya mai fo se fa ma nyanga fa fi a o le no le te fi oi e te fai e te lotu e te alu si lotu ya o le si mea ya pe te au te alvo pe te au fai pese ya mai fo la ya ma fa ma nyanga no e te fai no pe fai no lo tama pe fai no to ai a fa pe le ai ya ai alu la yo ai a fa ina mai la le au nanga yo na fo i melo la ye ne la au nanga ne o e pa un maru ai no fo ai nga ye o nga le tangata le na lu nga no fa vete a fo i melo mai yo na lu la ye o MC o fon fa vai ya tato fon fa vai fa le ta lua o tangata le na bawa mai o wa a faina po wa fasi tangata po wa inupia po se tulanga fa pena mo lia tu la fono ya na vatu le ina o toula le fono fa vai le tu malo e ave tono fono no pe ave tono fono no pe o la se fo nga fai o to fa salanga e le to te le MCO se lo mo se fa manga mai na tulanga na ia ave lola ia fono fa vai tono no ia tono fono fa vai ia tatu tangata le na ave fa fole wa fa ina mai ia mo lola ia mena o le to ya e fai ala e no mo la fio anga ia fa salanga o tangata le ia mai fole ia i le tu malo ia teacher tu malo o se o ele na fa le kongo mai mo ia fa marulu atu alo salamo le ale umi salamo i pe ave se lima kausanga salamo ai pe ave se fur kausanga po se me pena e full matuia ole tortula fono po le ustaila ia e fa pena la vala ia le inga ole lisi la le mai fono fa mai lo ave le MCO a fa pe mai lo la tanga lo pisini se ala manuia malai pa okay fa le talua e lima se lawa ta te wa no ai o mana o mia mo ngana fa vai te so me sto luas fu so me se luas fu o fa le ta tolu so me se luas fu o fa le ta fa so me se luas fu o ne yafu pa pe nga mo sa foto mo le fanga ia mo fa le ali ia na so o mo mela ia nga fela ia o distribution tusa la no ia umalona a mai o fulfill le request le mai o le employer mai lo la ia tanga filo le MCO e fill in la ia position tia o ava no mai i lalo le ia inga le o mon fatatia i lalo le o le policy la no termine so sesia o te tala le ava no e le fo inisio suenga le ia ia matu la ima ia mata o pun fa la fa e tupu mai ia o Itali malo ai ese me ia mai vo Itali malo la mo pio ko ta wo tu langa vo le o va nga le ustai le o fa ale ma wa tu foi pe wo mo wa ko ese fu le uta pena le laro le policy le ia pa pe swa manatu ka te mo ne avano o avano le mo o la si tulanga we le au le usta ile nga lu ni ia mano pende o ni simta pu tula mai la tamai ni ia ia nei fa fitau yu ta va le la vevea feo ai o nga fasikangaka ia feo sua inga matulanga fa pena ia e fa ia la to yo ia male manato apa nga le watu yo wole tia ia se tulo ia tai tolu ma fa na wi ne ia to feles tolu yo matulanga fa pena ia na ola ia complain mai la tina e to e mai non to lu le yo ia e fe meta ngata le yo o ma ke
asu etunga o lenga senior finga the consent form e alwa ale wala ku yo fm o keke ya all of all natural, it's a natural reaction there for ya tato wa ya le tu patama ele fengo fearful is tu pa finelo fio ele fengo fearful la to mo tu si fa mo monga yo ya itu langa fa pena ye si ba ngai fa foi e fa to ye se itu lo ya wa mai tanga ye no fo ya la ye o le to mo senga le to finga le nga ono wo mo mai tanga e tele me o le fio mai o le to fio foi mai nei ai mana e no fo ya yo ia na mo ela yo isi fa fita uli e folinga mai o le fio mai sa mo ia ma to fo de visa le na oi ia o le visa fainga renga ele se visa no fuma o to inga fa fita uli mai le la address mai i ma wa foi la oi o le wa e tia ia nga luenga yo o ele to sa mai nelli poti ave officer fono fa vai ai la ni solo wa inga o to mana to yo ia wa afia mai le na mo ilona ese male le usta io le usta so wale usta ia le no male tu malo e te tawala ona tu ai no mai tu malo o la to ia addressing mai ngale issue ina ia mafai ona ia wa nga tali on malo ai le on malo na malo ia na fai le ava no yo ai le on malo on fai tu e fai a mio ia tu sala ole tu langana le ia le la tu umala vai tu ai I fon fa vai sa ofo yo lo ye agents ya pa wan me al agency nga recruit mai ma ave how se tu pe le ale o fo se tu pe le te ya to nga me fulana leo o mai ta wina fo ya e alu team leader how to pe yo ko sen malage ya ale fa mai employers ele fa tanga ina la to me ya o no winga ya e fo ya inga ye fa tino ine ele o iloa nei company ole o fio atunu pau na o matau pe nei te wa la lo se vam taranga pe ni si me ni si am ta upu le tulanga le tangata fainga renga awe taimi I fa fo o te taun fa lawi loa pe si la pia po ele atunu ultemine ya to te leila to fai fo tala tua fangale fa peo le policy le la fa ta ofi ngano fate yo le si voi mele titi lo ye per mele o segni con kala kinye ngai la kunye e ros furu mo kala le kula ai o ku yo e ke e pe yo el peace rate la fa ingo au pusa apuka ai le tongia o lo su lo tu la o le fo inga va ku e te tongi o el lo su lo no tu la e balu tu la les ela ku yo ngale luai kula ke fenga menga ai le kongia o le siongo kula le ala fo iti ro ka ko policy ia comply le employer ile ai inga or kon kala ki o mo sangi o le simia ia o meio accommodations po falen no foi e tipi le tu per tangata employer ilona postu e no foi ai o tu yo ko fa ko lima ko ongor poko e kasi a ekipi ale kupeale kasi lo ke le ya kur kupele o chachi le poko e kasi lo le mele na mai ai ele o ai ingan na kon kala ke ngala ko nga kale ngi me foi la le ya tato mar señal kon kala ke pungal vale le ar ai sia ngala fie bo ngal wema ai ko ala kulo of ko aki kilo le reality le o ele o le kom ele o le me ngo foi makulanga fa pe nga kulo le o complain o tweet la ko pengi le me polonga slaves kaunga fa petania le ele isla se kala ka ko fa pena e ka o slaves kala nga le union nga fai o tangata ia ke so le union ia pui ala to tangata fa nga ya paul me tato le address yo issues ia e one tu o le rolanga le MCO ina ia fai le orientations pe fai le fata nonga ia esa india la kon kala ke malo malam na mal mele te arwai a kimu le kongia oi a la kongi oi ia ongi sila
ke le ko ki mulo sola ya ala fe me ia le o sau ngi na nga foi poan mele sa mga oyo osi fast nga so lo le ngol vale e ko complain mun mai le la tau foi ta to policy le fa sa o me ya pui e la to wa ya pui e tanga ta fenga wenga mai mauti noa o sanga le mu ya na ya pui e foi la ya tau yo o fal fenga wenga le New Zealand a ye se fal fenga wenga le le tu tinga ta tanga ta fenga wenga a ese mar pokala a ese lo New Zealand pokala me longo mai sa mo e tau su le po a e fa fitau ye na ese le mar pokala ele tau ke le to e ve ta ta fenga wenga company ia ola to e mai o i Vanuatu mo o Solomona mo o Fitima tonga po la stu nga na ye a Samoa ya because sitting ko kele ka ko ka fenga nga lai ai fo i atunu i o New Zealand ma Australia lo se sia tu no Pacifica ai sia pamela to e malo rosia ta tu tangata e nga lue le malo rosi le to tongi malo si foi la ai le va pe va tu malo si ele tu sai maritongi le ye pe ole tu fa po tu le lo fio fa stai lo fio ala ti lu ke lo tele tu ngia o fa no le nei te e o talo ia talo se Italia pe apasia lo pe fa monia cabinet e tato fainga fa vai fo ia pe mo si sia no e faingo fiele mala mo la tunu e fo ia le tele tala pa la tua le fio ai ni ale mau atla po le ale tele nei fam talanga o tele le nga ma le sau o le polo kalamel nei ia o tato polo kalamel na le tu mai mo mai mo le terminei a soi foi